not be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I'll praise your name. You are my all in all. When I fall down, When I fall down, when I am tired, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Worthy is your name. Praise that leads us in our home, from death to life forever, and sing this song of righteousness by blood and not by Mary. Your grace that reaches far and wide, to every tribe and nation, has called my heart to enter in the joy of your salvation. By grace I am redeemed, by grace I am restored, and now I freely walk into
Christ my Lord. Zikomo kwambiri chifukwa cha matamando amenewo. So once again, this time is so important. We listen to the word of God. So I believe you be attentive and listen carefully. God wants to speak to our hearts. So at this time, I would like to invite our guest, Reverend Abraham Nam from Philippines. So let's welcome him as he's coming. Thank you very much. Morning, good afternoon, brothers and sisters. This afternoon, I will read Book of Exodus, chapter 3. Nde mauno twerenga Exodo chapter 3. From verse 1 to 5, our interpreter will read for you. Nde awerenga interpreter. Exodus chapter 3, verse 1 to 5. Verse yake 1 to 5, Exodo chapter 3. Ndi amba kuwerenga kuyambira verse yake 1. Koma Mose anali mkweta gulu la Yetero mpongozi wake wansembe wa ku Midiani, natsogolera gululo mtsogolo mwa chipululu nafika ku phiri la Mulungu ku Horebe. Ndipo mthenga wa Mulungu anamuonekera mchilangali cha moto chotuluka mkati mwa chitsamba, ndipo anapenya, ndipo taonani chitsamba chinali nkuyaka moto koma chosanyeka chitsambacho. Ndipo Mose anati, ndipatuketu ndikaone choonekacho chachikulu chitsambacho sichinyeka bwanji. Pamenepo Yehova anaona kuti adapatuka kukapenya, Mulungu ali mkati mwa chitsamba anamuyitana nati, Mose, Mose. Ndipo anati, ndili pano. Ndipo iye anati, usayandikire kuno, vula sapato zako, usandikire kuno, vula sapato zako ku mapazi ako, pakuti pamalo pamene udapondapo iwe mpopatulika. Through this story, we can discover one truth, that if God is with us, no matter what kind of difficult situation happen in our life, we will not be consumed by the fire. Nde kudzera mu verse imeneyi tiphunzirapo kuti ngakhale takumana nzovuta zotani, komano sitingawonongeke ngakhale ndi moto. When I first met our mission, I was just 27 years old young man. Nde nthawi imene ndimayamba mission inali ndi zaka 27. At that time, I was actually always a negative thinking man. Nde nthawi zimenezo kaganizidwe kanga kanayika negative basi. I was thinking about committing suicide sometimes Pena ndimaganiza zongodzipha because of the problem I have in my life, chifukwa cha mavuto amene makhala nawo malingaliro mwanga, and also the problem in my family. komanso mavuto akubanja kwathu. I don't know why some of our family members are dying every year. Nde sindimamvetsetsa nchifukwa chani azibale anga amamwalira chaka ndi chaka. So I thought, why our family dying in their early age? Nde ndimaganiza kuti nchifukwa chani amamwalira ali chichepere. Our family is a cursed family. Kodi banja lathu ndilotembereka? Why then this thing happen yearly in my family? Ndifukwa chani zinthu izi zimachitika chaka ndi chaka m'banja lathu? Then who will be the next? Ndi ndani amene afeso kutsatira pa amene afawa? I will be the next.
ndekuti mwina ndikhala ine That's why I was thinking about committing suicide. nde ndimangoganiza zongodzipheratu isanafike nthawiyo. If I'm supposed to die next year, nde ngati ndingamwalire chaka chamawa, why should I wait until next year? nde ndizidikira mpaka na chaka chamawa kuti ndidzafe osangoferatu pano bwanji. If I commit suicide before next year come, nde ndikadzipha isanafike chaka chamawa, isn't it much better than dying next year? kodi sizabwino kuti kuposera kufa chaka chamawa? That's how I thought when I was in my early age. nde zimene ndimaganiza mmene ndinali wachichepere. It means that I have no connection with God or with gospel. nde ineyo sinali olumikizika bwinobwino ndi mulungu komanso uthenga wabwino. I was a total stranger about the gospel. nde ndinali mlendo kwambiri ku uthenga wabwino. That's why my life was always negative, and instead of optimistic, I was so pessimistic. nde ine silimakhala olimba mtima, ndimangokhala odzikayikira, silimaganiza zoti zinthu zikhozoyenda ayi. But you know, one day, everything was totally changed in my life. koma tsiku lina chilichonse chinasintha kwathunthu moyo mwanga. You know what happened? mudziwa chimwe chinachitika? I could meet the founder of Good News Mission. nde ine ndinakumana ndi founder wa Good News Mission Church. It means I met Reverend Oksu Park. nde zotanthauza ndakumana ndi abusa a Okso Park. When I heard the message of the Reverend Oksu Park, nde nditamva uthenga wa abusa a Okso Park, I was so surprised nde ndinali odabwitsidwa kwambiri. because there was one man who is living totally different from my lifestyle. chifukwa panali munthu mmodzi amene amakhala moyo wake wosiyana kutali ndi moyo wanga. Until that time, you know, I was always making my face frown face. nde kuyambira nthawi imeneyo ndinambapanga nkhope yanga kukhala yowala. But the time I met Reverend Oxpark for the first time in my life, nde koma nthawi imene akumana ndi a Okso Park koyambirira moyo mwanga, he and me sitting beside. nde iwowo ndine kukhala pafupi. And when I saw him, nde nditaona he was always smiling at me. amangomwetulira nthawi zonse kwa ine. So I thought, why this man smiling at nde me? ndimaganiza chifukwa chani akumangondimwetulira mkuluyu. Why there are different lifestyle in this world? nde ndimaganiza moyo sokhoza kukhalapo sotere mu dzikomo. I thought, if I'm happy, all other people also must be happy. nde ndimaganiza ngati nditakhala okondwa ndikuti anthu onsenso akhala okondwa. But if I'm unhappy, other people must be unhappy. koma ngati singakhale okondwa ndikuti anthu ena onsenso akhala osakondwa. That's equal, right? zofanana sichoncho. But that night, koma nthawi imeneyo I discovered that somebody is living totally different from my lifestyle. nde ndakazindikira kuti wina akukhala moyo wosiyana kwambiri ndi moyo wanga. While I was living unhappy life, pamene ine ndimakhala moyo osakondwa, I was living negative life. nde ndimakhala moyo wa negative nthawi zonse. But there is one man who is living different from me. nde koma pali munthu mmodzi amene akukhala moyo wake wosiyana ndine. He looks happy. aoneka okondwa, I'm unhappy. ine osakondwa. He is smiling and smiling. uyu akungomwetulira umangomwetulirabe. I am making my face frown face. ine nkhope yanga yokwiya nthawi zonse ngati ndadya mandimu ikamaoneka. He looks at me with smiling. koma uyu akamandiyang'ana akundiyang'ana momwetulira. So I was a little bit annoying. Why you look at me with smile? nde ndimavutika mu mtima, bwanji amandiyang'ana uyuyu mooneka bwino momwetulira choncho. While I'm looking at you with frown face. chonsecho ine ndikumuyang'ana ndi nkhope yokwiya. We didn't talk each other, nde sitimayankhulana, but I'm thinking in that way. koma ndimaganiza mu njira imeneyoyo. Finally, I discover, kenako ndinapeza life is not all the same. moyo siofanana nthawi zonse. Somebody is living totally different from my lifestyle. wina wake akukhala moyo wake wosiyana ndi moyo wanga. I was very interested
about his life. Ndine nambo kandi chidwi ndi moyo wake. What made him so happy face like him? Ifashani amakhala ukondwa nthawi zonse. I thought it's unfair. Ndinamboganiza siza bwino zimene timayenera tikhale kufanana chonchi. I am unhappy. Ine sina ukondwa. You should be unhappy like me. Nawenso umayenera ufanane ndine osakondwa. Why you are happy? Chifashani ndi okondwa iweyo. Be unhappy. Nawenso takhala osakondwa. But he is living differently from my lifestyle. Koma iye akhala moyo wake osiyana ndi moyo wanga. And I thought he is trying to tell me. Nde afuna ndiuze china chake. Oh, Mr. Nam. Nam. Why you live unhappy life? Chifashani makhala moyo osakondwa. You live happy life. Mumakhala mwene ukhale moyo okondwa. I hope you be like me. Inuyo mudzakhala ngati ine ndikhulupirira. He looks as if he is telling me like this. Ndi akamandiyang'ana zimoneka ngati akundiuza choncho. That's why you know. Ndi chifukwa chake mudziwa. That night when I heard his message, Ndi ntamva uthenga wake. I could concentrate it 100% on his message. Ndi mwachidwi chonse cha tunthu ndimamvetsera uthenga wake. I give my ear. Ndi ndimayika makutu anga kutchera khutu kuti ndizimvetsera. I would not like to miss even one word of his message. Ndipo sindimafuna ndiphonye ngakhale mawu amodzi a uthenga wake. And finally, when I heard the key word of his message, Kenako nditamva mawu amodzi otsogolera uthenga wake. if there is a sin in your heart, Ndi namva zoti muli tchimo mu mtima mwako. you are going to drown in the lake of fire. Ndi iweyo ngwakugahena basi. That was his key message. Ndi uthenga wake woyambira unali umenewo. And I was struck by that message Ndi uthenga umene unandigwira mtima. because I had many sins in my heart. Chifukwa nali ndi machimo ambiri mu mtima mwanga. So I thought, oh my God, Ndi nankula Mulungu wanga if I die, ndikafa. I would surely be thrown into the lake of fire. Kodi zoonadi mukandiponya kugahena. So I thought, how lucky I am, Ndi namboganiza kuti ine mmene ndili. because I didn't commit suicide until that time. Chifukwa nthawi imene nali ndisanadziphe ayi. I even, tried to commit suicide many times. Ndimayesera kuti ndidziphe nthawi yochuluka. That's why I thought, I am so lucky Ndi ndimamboganiza ine ndiwatsoka because kwambiri. I'm still alive. Makamaka ndine wamwayi ndidakali moyo. I can hear his message. Ndikhoza kumva uthenga wake. And then now, I am having a chance to hear the good news. Ndi ndili ndi mwayi ndikhala ndi mwayi omvetsera uthenga wabwino. So he said, everyone, Ndi anatero wina aliyense. is there anybody here tonight Alipo wina wake usiku uno having sin in their heart? amene ali ndi tchimo mu mtima mwake. If there are people like that, Ngati alipo anthu achoncho, please raise your right hand. ndakuti chonde kweza dzanja lanu lamanja. That was a truly good news to me. Ndi umene unali uthenga wabwino kwa ine. Having sin in my heart, raise their hand. Okay, I'm here. Ndi achimo mtima mwanga, ine ndili pano. Here I am. Ine ndili pano. Even though I didn't shout like that. Ngakhale sinakuwe choncho. That's my response to the word of Reverend Oxford. Komano mu mtima mwanga ndimavomereza choncho ku uthenga wa Here Bosa. I am. Ine ndili pano. I raised my hand like lightning. Ndi ndinakweza dzanja langa ngati mphezi kuti pyu. And then I thought, Ndi kenako naganiza. what if I'm alone? Kumene ndinali. I will be a little bit shameful, right? Poyamba ndimamva manyazi si choncho. So when I look around, Koma nditang'ana. there are two more. Panali enanso awiri. One boy, one lady. Panali zimayi anyamata mmodzi ndi zimayiso. So including me, three raising their hand. Kuphatikiza ine atatu takwana kukweza manja. I thought, thank you, Lord. Natazi. There are two more. Zikomo Ambuye aliponso ena awiri asanganane. So the Reverend Oxford, Ndi abusa Oxford Park
The one who raised their hand, please come out. nonse amene mwakweza manja bwerani kuno. So we three came out to the pulpit. Ndi atatu tinabwera ku pulpiti. And then the Reverend raised his hand on our head. Andabusa anasanjika dzanja lawo pamutu panga. Oh Lord, please save this young man. Ambuye chonde achinyamata awa. And after that, I talked with one pastor. Ndikena kuchoka menepo nankhulana ndi abusa amodzi. And he introduced me one animal to me. Ndi anandionetsera chinthu chimodzi kwa ine. Do you know what that animal is? Ndi nyama imene mukuidziwa? Lamb of God. Nkhosa ya Mulungu. So I thought, why you introduce me animal? Ndi nafusa bwanji mukundiuza ine za nyama? Do I look like animal to you? Kodi ndikuoneka ngati nyama izake ya nyamayo ineyo? If you want to introduce something, just to introduce me man, why you introduce me animal? Ngati maine undipange introduce kwa wina wake, maine undipange introduce kwa munthu osatiso kwa nyama yayo. Why you introduce me animal? Chifukwa chani mukundiuza za nyama? And then he said, Ndi anatero. this is not animal. Ndanati uyu si ndani ayi. This is man. Uyu ndi mbale. What kind of man is having name of animal? Ndi ubale wanji tingakhale nawo pakati pa ine ndi nyama. Because at that time, I was a total stranger about the Christianity. Ndi nthawi imeneyo nali mlendo ku Chikhristu. And then he said, Ndi this anati animal is a man, Jesus Christ. ndakuti nyama imeneyo ndiye yimira munthu Yesu Khristu. He is from heaven to save you. Iyeyu tu wachoka kumwamba kuti adze kupulumutse iwe. He want to die as an animal to save you from your sin. Afuna afe ngati nyama kuti akupulumutse iwe ku machimo ako. And he took your sin and he climbed to the mountain of Calvary. Ndi anyamula tchimo ako ndi ukafa nalo pa mtanda ku Golgota. And there he shed all his blood. Ndi akakhetsa mwazi wake onse. And he said, Ndi anati it is finished. kwatha. It is finished. Kwatha. What is it here? Ndi ali pamenepo. It is your sin. Ndi akuti kwathayo ndi tchimo lako limeneyo lathayo. Your sin is finished at the cross. Ndi tchimo lako latha pa mtanda. I was, suddenly enlightened. Ndi mwadzidzidzi ndinamva ngati ndaunikidwa ndatha kuona kuwala. That's why. Nchifukwa chake. That's why he came with the name of animal. Ndifukwa chake anabwera ndi dzina la nyama mkulu ujedi. Because God want one clean animal when he do the sin offering in the Bible, right? Chifukwa Mulungu afuna nyama yopanda chilema akamapereka sembe si choncho. So that night I could understand the principle of redeeming our sin with the life of one clean animal. Ndi nthawi imene ndinamvetsetsa fundo yamene machimo athu amayeretsedwera pogwiritsa ntchito nyama yopanda chilema. And Jesus alone, the only one in this world, Ndi Yesu became the clean animal. Yesu yekhayo basi ndi amene anakhala nyama yopanda chilema. And that clean animal, Jesus Christ, became the offering for all my Ndi sin. nyama yopanda chilema amene ndi Yesu Khristu anakhala chopereka cha tchimo langa. Thank you, Lord. Zikomo Ambuye. You died for me on the cross Munandifera ine pa mtanda. as just for the unjust. Inuyo munapereka chilungamo kwa iwo opanda chilungamo. Jesus was the just. Yesu anali olungama opanda banga. I was the unjust. Ine ndinali ochimwa. The just man, Jesus Christ, Ndi Yesu olungama died for the unjust man, Abraham Nam. akufera osalungama Abraham Nam. Because of that death of Jesus on the cross, Ndi chifukwa cha imfa imene ya Yesu pa mtanda,
unjust man Abraham now became the just. Muntu ochimwa Abraham namu anakhala wolungama. Because the just man became unjust. Chifukwa wolungamayu anakhala anayesedwa wochimwa. Just man died for the unjust. Nde wolungama akufera ochimwa. So the unjust man became the just. Nde ochimwayu akukhala wolungama tsopano. That is the redemption, right? Imenechi ndiye chiwombolo si choncho? Jesus redeemed all our sin by being unjust on the cross. Nde Yesu akutombola ku machimo athu pakufa pa mtanda. So the unjust man Abraham now became officially, legally, formally the just. Nde muntu ochimwa Abraham namu kwathunthu mwa malamulo mwa ndondomeko anakhala olungama. I want you open the 1 Peter chapter 3 verse 18. 1 Peter chapter 3 verse 18. 1 Peter chapter 3 1 Peter chapter 3 verse 18. verse 18. Verse 18. For Christ also has once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Pakuti Kristu adamva zowawa kamodzi chifukwa cha machimo wolungama m'malo mwa osalungama kuti akatifikitse kwa Mulungu wophedwa atu mthupi koma wopatsidwa moyo ndi Mzimu. So here in this verse, the just for the unjust, right? Nde akuti wosalungama wolungama kufera osalungama. So who is the just here? Nde wolungamayo ndi ndani? It's Jesus Christ. Ndi Yesu Kristu. And who is the unjust here? Nde wosalungama ndi ndani? It's Abraham now. Ndi Abraham namu. It's you and me, right? Ndi inuyo ndine. But for this unjust Abraham now, Koma chifukwa cha osalungama Abraham namu. this just Christ died for unjust. Nde olungama Kristu akufera osalungama ife. To be just Mr. Abraham Nam. Kuti ndikhale olungama Mr. Abraham namu. So I realized this principle of gospel. Nde ndinazindikira ndondomeko iyi ya uthenga wabwino. And I could believe that. Nde ndinakhulupirira zimenezo. Wow, I am now the just. Tsopano ndine olungama. I am no more unjust. Sinenso ochimwa. Yes, I'm saved. Inde ndinopulumutsidwa. I'm saved. Ndinopulumutsidwa. I am saved. Ndinopulumutsidwa. When I was on the way to my home, Nde nali munjira kupita ku nyumba kwathu. I feel like I have received one amazing gift from God. Nde ndinamva ngati ndalandira mphatso ya mtengo wapatali kuchokera kwa Mulungu. That's my salvation. Nde chipulumutso changa. I feel like I have gift of salvation in my hand. Nde ndimakhala ngati ndagwira m'manja chipulumutso changa mphatso imeneyo kwa Mulungu. Did you see the little babies who received the ice cream in their hand? Nde munaona kuti ana tochepa tagwira ice cream m'manja mwawo. If the little baby or the children, if they received ice cream in their hand, Nde ana akalandira ice cream m'manja mwawo. what will be the behavior of the children? Muganiza chimachitika nchani amatani anachi. They will walk like a crab walking. Nde amayenda ngati kuti dziko lapansi lonse li m'manja mwawo. Do you know what is the crab walking? Nde kuyenda kwa nkhanu kumene mukudziwa. Yeah, I have ice cream. Wow. This is the crab ice walking, cream right? m'manja mwanga kumayenda choncho. Yes, when I received the gift of salvation in my hand, Nde meneso ndili ndi chipulumutso m'manja mwanga, while I was walking in the street, mmene ndimayenda mu msewu. I was walking with crab walking. Nde ndimayenda ngati chinkhaniya chimenechi m'moyo mwanga. Yes, I'm saved. Yeah, I'm saved. Ndapulumutsidwa. Maybe the people who see me thought that I'm crazy. Ndi anthu amaona ngati mkulu iwe akupenga pang'ono mawaya asokonekera. Because I was walking like a crab. Chifukwa ndimayenda ngati nkhanu choncho. But in my heart, Koma mu mtima mwanga, even though I didn't shout, ngakhale sinimakuwa,
but I have shouting in my heart. ndimamva kukuwa mu mtima mwanga. Yes, I'm saved. Inde ndapulumutsidwa. I am saved. Ndapulumutsidwa. I am saved. Ndapulumutsidwa. That night I couldn't sleep Nde usiku umene sinagona ayi. because I was too much excited. Chifanalo kondo kwambiri. I am saved. Ndinopulumutsidwa. I am saved. Ndapulumutsidwa. I couldn't sleep. Nde sinagone. I opened the Bible. Nde natsekula Bible. Book of Romans. Buku la Roma. From chapter 1 to chapter 16. Kuyambira chapter 1 pakana chapter 16. I read the book chapter by chapter. Ndinawerenga chapter ndi chapter. Every passage was very clear to me. Nde utenga uliwonse unali wa chindunji kwa ine. That was my first time to read the book of Romans in my life. Nde kunali koyamba kuwerenga buku la Roma mmoyo mwanga. But that sentence by sentence, I could understand very, very clearly. Nde ndime ndi ndime ndimamvetsetsa bwinobwino. You know what the people say? Nde mudziwa zimene anthu amanena? In the Bible, in the New Testament, Chipangano chatsopano. there are two books which is very difficult to understand. Ndamati muli mabuku awiri ovuta kumvetsetsa. First is the book of Romans, Loyamba buku la Roma. and the second is the book of Hebrews. Nde lachiwiri buku la Heberi. But one thing amazing to me was Ndi chimene chodabwitsa kwa ine chamtengo wapatali. reading book of Romans was no more difficult. Ndi kuwerenga buku la Roma sina chovutanso. I could read and I could understand very easily. Ndi ndimatha kuwerenga ndi kumvetsetsa mosavuta. Even the book of Hebrew also become very easily understood. Ngakhenso buku la Heberi linali lomvetsetseka mosavuta. I don't know why people don't understand book of Romans and book of Hebrews. Ndi ndimadabwa nchifukwa chani anthu samamvetsetsa buku la Roma komanso la Heberi. It's very easily understandable. Awatu ndi mabuku ophweka kuwamvetsetsa. But people say, I don't know why. They say the book of Romans, the book of Hebrews, very, very difficult to understand. Koma anthu amati buku la Roma la Heberi ndi ovuta kumvetsetsa. But it was not true to me. Koma sizinali choncho ndi ine ayi. It's very easy to understand. Ndali zophweka kulimvetsetsa. Until 2 a.m. in the morning. Ndi kufikira matu mamawa. I finished 16 chapters of the book of Romans. Ndi namaliza ma chapter 16 ya buku la Roma. Wow, I am saved by the grace, Ndi ndapulumutsidwa mwachisomo. not by my works, Osati ndi ntchito zanga. only by the grace of Jesus Christ. Koma ndi chisomo cha Yesu Khristu. I am saved. Ndapulumutsidwa. I'm saved. Ndapulumutsidwa. In my salvation, no work was involved. Ndi muchipulumutso changa panalibe ntchito imene inayikidwapo. Actually, I didn't do good work. Ndi sinapange ntchito iliyonse yabwino. My life was very negative, Ndi moyo wanga unali oyipa ntheretu. pessimistic. Moyo umene ibe chiyembekezo chilichonse. I want to commit suicide. Ndipo ndimafuna kudzipha. That kind of man can do the good work. Ndi munthu otere angachite ntchito zabwino. I couldn't do good work. Sinkanachita ntchito zabwino mwa njira iliyonse. But the Bible clearly tells me that I am saved by the grace of Jesus Christ. Koma Bible limandiwusabe mwachindunji mapulumutsidwa mwachisomo cha Yesu Khristu. Romans 6:23. Aroma 6 verse 23. Let's go to the Romans 6:23. Aroma 6 verse 23. Romans 3:23. Sorry. Maga. Romans 3:23. Aroma 3 verse 23. For all have sinned and come short of the glory of God. Pakuti onse anachimwa anaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Yes, this was my life. Uwu ndiye unali moyo wanga. For all have sinned and come short of the glory of God. Pakuti onse anachimwa anaperewera pa ulemerero wa Mulungu. I was come short of the glory of God. Ndinaperewera pa ulemerero wa Mulungu. But this is not the conclusion. Koma ndi mmene Bible umalizira. Conclusion is next verse. Koma kothera kwake singothera pamenepa, kothera kwake kuli verse inayo kutsogolo. For that kind of man who is come short of the glory of God, Ndi munthu amene anali ochimodzi olephera uchi. there is one thing done by our Lord Jesus Christ. Ndi pa chinthu chimodzi chimene chitika ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. What is that? Ndi chani? 24. Verse 24. Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Ndipo ayesedwa olungama kwa ulere ndi chisomo chake mwa chiwombolo cha mwa Khristu Yesu.
being justified freely kuyesedwa olungama kwaulere by His grace ndi chisomo chache through the redemption that is in Christ Jesus. kumwa chiwombolo cha mwa Khristu Yesu. I am justified Ndalungamitsidwa freely. kwaulere. It means not by doing something good, Ndi akati kwaulere sutanthauza mosachita china chilichonse chabwino, nor by keeping the laws of God, osati mokusunga malamulo a Mulungu ayi, only by believing what Jesus had done for me on the cross. koma kungokhulupirira zimene Yesu Khristu anachita pa ine pa mtanda. I am justified. Ndalungamitsidwa. That was my salvation. Chimene chinali chipulumutso changa. I was so excited. Ndi ndalokondwa kwambiri. I was waiting for the coming of morning. Ndi ndimadikirira kuti mamawa kucha nthawi Because yanji. that night I couldn't sleep. Ndi tsiku mene sinagone. I wish come to the office right now. Ndi ndifuna ndapita ku office panopa. Because I want to come to the office. Ndifuna ndikafike ku office. At the time I was working in the company. Ndi nthawi magwira ntchito kampani. My work is, making the IC chip like in the cell phone, computer. Ndi ndimapanga ma IC amene amapezeka ma cell phone kapena ma computer. So I remember one soul for me. Ndi ndimakumbukira chinthu chimodzi. This salvation, Chipulumutso ichi. he also accept this salvation. Ndi Mulungu anayikanso chipulumutso ichi. I remember that man Ndi munthu amene ndimamkumbukira. who is working just beside me in the office. Amene amayenda pafupi nane mu office. He and me very close. Iyeyo ndine pafupi nane. But I received salvation, I'm alone, Ndi ndalandira chipulumutso. not with him. Sinakhalenso ndi uyuyu He is tsopano. ignorant about this salvation. Chifukwa ameneyu samagwirizana ndi chipulumutsochi. That's why I remember him. Ndi ndimamkumbukira. I should preach this gospel to him. Ndi munthu ameneyuyu ndikamulalikire uthenga uyu. So I come to the office. Ndi ndapita ku office. At the time, I feel like time goes very slowly. Ndi ndimaona ngati nthawi kuchedwa kuti ndikamulalikire mzanga uja. From 2 a.m. when I finished the book of Romans, Kuyambira 2 a.m. nditamba kuwerenga buku la Roma. I was waiting for until 8 a.m. Ndi ndimadikira kuti mpaka na 8 ifike mamawa. Time really goes very slowly. Koma nthawi imachedwa kwambiri. Finally, at a.m., 8 a.m. ichi. I rode on bus to come to the company. Ndi ndinapita ku kampani kucha. And then when I arrived at the office, Ndi nditafika ku office. do you know what happened? Mudziwa chimene chinachitika? I directly sit beside him. Ndi ndinapita pafupi ndi mkulu ucha. Hey, Udziwa iwe? you are saved. Ndi wopulumutsidwa. When I said this word suddenly to him, Ndi nditanena mawu amene mwadzidzidzi kwa iye. he thought that I become crazy. Ndamaona ngati kuti wamba kuzungulira mutu mkulu. Because until that time, Chifukwa fikira nthawi imeneyo. I never mentioned about Christ or the Christianity or the Bible. Fika nthawi imene sinakambeko za Chikhristu za mawu a Mulungu china chilichonse. That's what he know about me. Ndi zimene amadziwa za ine. I was just like atheist. I'm not believing any God. Ndi ine sindimakhulupirira mwa chilichonse mwa Mulungu aliyenseso ayi. But I suddenly was changed and I said to him, hey, you must be saved. Ndi tafika kwa iye nkwamba musa ndi wopulumutsidwa atu iwe. You know what? Udziwe chani? I am saved. Inenso ndine wopulumutsidwa. You also are saved Nawenso ndi wopulumutsidwa. if you believe my word. Ngati ukhulupirire mawu anga. So you should listen to me. Ndi umvetsere kwa ine. I said with the force, Ndi ndinanena ndi mphamvu kwambiri. and he couldn't escape from my force. Ndi sakanakwanitsa kuthawa ndi mphamvu imene ndinali nayo ndi mawu amenewa. So he sit there for 3 hours, Ndi anakhala pamene kumvetsera maola atatu. 9 a.m. to 12 p.m. Kuyambira 9 mpaka na 12. I said directly, ba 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 ba. Ndi ndimalankhula kulankhula mawu amenewa. And then he couldn't understand, Ndi samamvetsetsa mkulu amenewa. but he couldn't escape from that place. Koma sakanathawanso malo amenewa ayi. And I continually talk with him Ndi mopitirira ndimalankhula naye about Jesus Christ. za Yesu Khristu. Da, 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 da.
And then when I stopped, Ndekenako ntasiya kumalisa. he said to me, Ndananena kwa ine. "Are you done?" Wamaliza kodi? "Yes, I'm done." Ndamalisa. He said, Anatero. "Let's go to the canteen to eat lunch." Tipite ku restaurant tikaje chakudya tsopano. "Oh, is it lunchtime?" Kodi nthawi ya lunch. So when I look at my watch, Nditaona nthawi yanga. it already become lunchtime. Inafika kale nthawi ya lunch. How amazing I am. Zinezo dabwitsa bwanji. I was not the man to talk so long time. Ndakwanisa bwanji ulankhula nthawi yaitali yonseyi. But at that day, Koma tsiku limenelo, I didn't know that I spent 3 hours of continuous talking about Jesus Christ. ndisimadziwa kuti ndalankhula mpaka na maola atatu mangolankhula za Yesu Khristu. Time flies like arrow. Ndi inatamanga nthawi ngati mkondo. I just started, but it already become lunchtime. Ndi ndapeza kuti nthawi yafika kale nthawi ya lunch. Is it already lunchtime? Kodi nthawi ya lunch kodi? Yes, you talk continually. Iyi ndetu umangolankhulatu mbale umangolankhula. What happened to you last night? Kodi usiku chinakugwera nchani? Why you are changed totally? Bwanji wasinthika chonchi. You look like you are crazy. Zioneka ngati wazweta mutu tsopano. Since when you believe Jesus? Kuyambira liti udayamba kukhulupirira mwa Yesu? Since last night. Kuyambira usiku wathawu. Only last night? Usiku wakawo basi. And you talk continually with 3 hours? Ukamba kulankhula mpaka na 3 hours. Oh my God, you must be crazy. Iwetu misala yambika mutu mwakomo. From that time on, Ndikuyambira nthawi imeneyo. in my office, Mu office mwanga. all of the office workers call me Ndi onse ogwira ntchito amandiyitana. Pastor Nam. Pastor Namu. He said to me, Pastor Nam. Inasintha dzina kukhala Pastor Namu. At the time, I had no heart to be pastor. Koma kwambira kunalibe ntchito chomwe kuyokhala mbusa. I don't know what is the life of pastor. Ndisinimadziwanso moyo wa mbusa amakhala motani. I was just a semiconductor engineer. Ine nali basi engineer ku company imeneyi. I don't know totally about being a pastor. Ndisinimadziwa kuti kukhala mbusa ndi chani. But from that time on, Koma kuyambira nthawi imeneyi, whenever they see me, anthu akandiyang'ana akandiona. oh, Pastor Nam comes. Abusa Namu akubwera. They always, hello, Pastor Nam. Amatero, hello, Abusa Namu. Why you are working here? Achifukwa chani mugwira ntchito kuno? You go to missionary school. Muyene mupite ku sukulu ya ubusa. You are not fit in this office. Simukuyenera kukhala mu office imeneyi. If you want to preach about Jesus, Ngati mufuna kumaliza za Yesusi, you resign from this company. musiye ntchito ku company. You go missionary school. Mupite ku mission school. At first, I was a little bit impressed by that calling to me. Nde nthawi imeneyi kwambira ndimadzamvabe kuchiva mayitanidwe ameneyo. But as the days passes by, Koma mmene masiku amapita, it became persecution to me. nde inakhala ngati chizunzo kwa ine. And then they would not like to talk with me. Nde sindimafunanso azilankhula nane zinthu They zimene. always ridicule at me. Chifukwa amangokhalabe akubweza zomwezo kwa ine. Pastor Nam, Abusa Namu he is not fit in the office. sakufunika mu office. He must go to the missionary Apite ku school. sukulu ya ubusa. Why pastor is in this office? Chifukwa chani tusunga abusa pa kampani ngati Hey, zino? don't talk to him. Osamulankhula mkulu He's amene. crazy. Amene uja soyenera pano. I was treated as a crazy man. Nde natengedwa ngati munthu ozwera mutu pena pake. I became lonely. Nde namba kukhala ndekha tsopano. Nobody want to hear from me. Palibe amene amafuna atamamvetsera kwa ine. Because I always shout at them. Chifukwa nthawi zonse ndimakuwa kwa iwo. You know what? Dziwa inu Your sins are gone from you. machimo anu ayeretsedwa. You are no more sinner. Sino ochimwaso. You are righteous. Ndino olungama. You are holy. Ndino oyera inu. You are clean. Ndino oyeretsedwa. They couldn't understand. Ndi anthu samamvetsetsa. How can I say I am clean? Tikanene bwanji kuti ndife oyera. I'm still committing sin. Ndimachitabe machimo. He is not committing sin. Kodi iye sachimwa amene. Why he said he is clean? Bwanji unena kuti ngoyera iyeyo. How can he say that he is righteous? Anganene bwanji kuti ngolungama. Oh, he must be crazy. Uyu wamba kupenga. Oh, don't talk to him. Osalankhulana naye. I became lonely. Ndi namba kukhala ndekha. I thought, Ndi namba kuganiza. from now on, how can I live in this world? Kodi kuyambira pano ndingakhale bwanjinso mdziko lapansi lino.
And then one day, Ndi tsiku lina I read the Bible, ndimawerenga Bible, book of Exodus. buku like Sodom. And then when I come to the chapter 3, Ndi ntafika ku chapter 3, I could read the story in chapter 3, verse 1 to 5. ndi nawerenga nkhani ku chapter 3 verse yake 1 to 5. Here in this place, Ndi mavesi amenewo. Moses was driving his herd to the Mount of Horeb. Ndi nthawi imene Mose anali kwa mpongozi wake ku Yetero. And then, when he bring his herds to the Mount Horeb, there he could see one amazing scene. Ndi tsiku lina anafika pa phiri la Horebi ndi anaona chinthu china chodabwitsa kwambiri. That is verse 2. Ndi verse 2, And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. ndipo mthenga wa Mulungu anamuonekera mchilangali cha moto chotuluka mkati mwa chitsamba, ndipo anapenya ndipo taonani chitsamba chinali nkuyaka moto koma chosanyeka chitsambacho. Yes, this verse shows that Moses was very shocked to see the one amazing scene, right? Ndi anali odabwitsidwa Mose poona nkhani yodabwitsa kwambiri. Small bush was with fire, Ndi chitsamba chili ndi moto, but the bush burned with fire, and bush was not consumed. koma chitsamba choyakacho sichimanyeka. A small bush means it became easily consumed Amene akuti chitsamba chochepacho kutanthauza zinali zophweka kuti chinyeke. because the tree itself is very thin, and then the branch is very thin, easily consumed with fire. Ndi chifukwa choti nkochepa timasamba take nzophweka kuti moto uchinyeketse. But in the eyes of Moses, Koma maso mwa Mose that bush was not consumed. chitsambacho sichimanyeka ayi. Moses thought, what happened to this bush? Ndi Mose amadabwa chichitika nchani ku chitsamba ichi. When I read that verse, Ndi tawerenga verse imeneyi. I also was like Moses. Nanenso nali ngati Mose. Moses was in the actual sin, Ndi Mose amazionadi m'maso mwake zikuchitika. but I am in the Bible. Koma ine ndili m'Bible tsopano. I read this Bible, Ndi ndikuwerenga Bible. and I could imagine the burning bush. Ndi ndimatha kumachiona chitsambacho. And that burning bush with fire but not consumed. Ndi chitsamba chikuyaka ndi moto koma osanyeka. My feeling is the same as Moses. Ndi maivaiva anga anali ngatinso a Mose. Why this burning bush not being consumed? Ndi chifukwa chani chitsamba ichi sichikunyeka. I thought, wow, this is amazing. Ndi nadabwa kuti izi nzodabwitsa kwambiri. What happened? Chachitika nchani. I also was very curious. Ndi nanenso nafunitsitsa nali ndi chidwi. What made this bush not being consumed? Chinapangitsa chitsambacho lisanyeke ndi chani. Verse 3. Verse 3. And Moses said, Mose I will anati, now turn aside and see this great sight, why the bush is not burnt. ndipo Mose anati ndipatuketu ndikaone choonekacho chachikulucho chitsambacho sichinyeka bwanji. Like Moses said, Ndi monga Mose anakamba. I always was very curious. Nanenso nali ndi chidwi kuti ndimvetsetse ndione. I will see this great sight, Ndikaone zimene chitikachi. why the bush is not burnt. Bwanji chitsambachi sichikunyeka. So when I checked, Ndi nditaona that bush was with God. chitsambacho chinali ndi Mulungu. Verse 4. Verse 4. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, here I am. Pamenepo Yehova anaona kuti adapatuka kukapenya, Mulungu ali mkati mwa chitsamba anamuyitana nati Mose, Mose, ndipo anati ndili pano. God called unto him out of the midst of the bush means God was in the midst of the bush. Ndi akuti mmene amamuyitana Mulunguyo anali mkati mwa chitsamba. God was with that bush. Mwanjira ina Mulungu anali pa chitsambapo. If God is with that bush, Ndi ngati Mulungu ali mchitsamba, even though there was a fire, ngakhale pakhale moto, it cannot be consumed. sichinganyeke. Am I right? Sichoncho? Am I right? Sichoncho?
Then what if I am with God? nde ngati ine ntakhala ndi mulungu nanga, If God is with me, ngati mulungu ali ndine, will I be consumed or kodi not? ndinyeka kapena ayi? No, right? Ayi si choncho. If God is with me, Ngati mulungu ali ndine, I will not be consumed. nanenso sindinyeka. There I could have faith. Pamenepo nali ndi chikhulupiriro. Wow, God is with me. Mulungu ali ndine. Then no matter what may come in my life, Ndeka pabwera chotani moyo mwanga, I will not be consumed. ine sindinyeka ayi. I could believe this verse as a promise given to me by God. Nde ndinakhulupirira vesi imene ngati lonjezo lopatsidwa kwa ine ndi mulungu. I feel like God is giving this promise on that day. Nde ndimamva ngati mulungu akundipatsa lonjezo pa tsiku limeneli. I could understand this verse as the voice of God given to me. Nde ndinamvetsetsa vesi imene ngati liwu la mulungu loperekedwa kwa ine. Hey, Abraham, now Abraham nam, believe me. khulupirira mwa ine, I will be with you. ndikhala ndiwe, Then you will not be consumed. ndipo iwe sunganyeke sungaonongeke. No matter what may come, Kaya pabwera zotani, you will be preserved by me. iwe usungidwa ndine, I will keep you. ndikusunga No matter what may come. osatengera chilichonse chingabwere. That is the reason why Ndi chifukwa chake I could have faith to come to the missionary school. ndinali ndi chikhulupiriro kubwera ku sukulu ya ubusa. And then I first was sent to one area in Korea, Ulsan City. Nde napita ku dera lina ku Korea, dera la kumeneko. That's my first mission field. Nde inali dera loyambirira kumene magwira ntchito. And there I spent 5 years. Nde kumeneko nakhalako zaka 5. And I moved to Busan City. Nde napita ku Busan City kumeneko. Do you know the movie Train to Busan? Nde mudziwa movie yotchuka ya ku Busan? African brother don't know about the movie Train to Busan. Kuna kwafika mwina simudziwa movie yotchuka ya kumeneko ku Busan. It's very, famous movie in Korea. Nde ku Koreako ndi yotchuka kwambiri. All the Philippine people, they know the movie Train to Busan. Nde aku Philippines amadziwa movie imeneyo. My hometown is Busan anyway. Mwanjira ina kwathu ndi ku Busan. So after this promise was given to me, Nde lonjezo imene lapatsidwa kwa ine, I could believe, even though I'm in Ulsan or I'm in Busan, nde I mageza will be kept by God. nde mageza kandika mbusani ka ayi koma mulungu adzandisunga ine. So in Busan, 3 years I did mission. Nde zaka zitatu Busani nagwira ntchito ya And busa. then I moved to another city, Daegu, Kena napita kusite ine Daegu. and there I served God in that mission field for 1 year. Nde nagwira ntchito umeneko kwa chaka chimodzi. And after that, Nde ntachoka umeneko Reverend Oxford called me. abusa Oxford anandiyitana. Hey, Mr. Nam, Brother Nam, Bale nam I hope you go to the Philippines. ndikuganiza kuti upite ku Philippines. So I thought, Philippines? Nde namboganiza ku Philippines. I never thought about coming to the Philippines. Nde sinaganize kuzopita ku Philippines. But at the time, he said to me, you go to the Philippines. Koma nthawi imene anandiuza kuti upita ku Philippines. So in our mission, Nde kubusa ku ntchito yathu yampingo. there are 3 preparations for every pastors in Good News Mission. Nde amatikonzekeretsa magawo atatu azibusa. Do you know what that 3 preparations? Mudziwa magawo atatu amenewa? The first is preparation to preach the word of God. Nde kuyambirira kukonzekeretsa ulalika mawu a Mulungu. Second is preparation to move to other mission fields. Yachiwiri kukonzekeretsa kuchoka kupita ku dera lina. And the third is preparation to die anytime. Nde yachitatu ndi kukonzekeretsa kufa nthawi ina iliyonse. Yeah, that is the spirit of the Good News Mission pastors. Nde ndimene timakonzekeretsedwera ife azibusa Good News. So, yes, pastor. Ayinda abusa. If that is the will of God for me, Ngati chifuniro cha Mulungu kwa ine, I will go to Philippines. andipita ku Philippines. That's why I moved to Philippines. Chifukwa chake napita ku Philippines.
That was 1996, March 11. Ndi 1996 March pa 11. So last March 11, in the year 2026, I had my 30 years of anniversary of mission in the Philippines. Ndi kufika 2026 ndakhala zaka 20 ndili 30 makamaka. So I thought about myself. Am I already perished while I'm doing mission, or I'm still living? Ndi ndimaganiza kuti ndaonongeka ndikutumikira. Oh, I'm still living. Ndidakali ndi moyobe. Why I'm still living? Ndifacha ndikhabe ndi moyo. Because no problem in my life. Ndili mvuto iliyonse moyo mwanga. Actually, last 30 years. Ndakhala zaka 30 ndikutumikira. I had 3 times of close call in my life. Ndi ndakhala zaka kapena ndakwanitsa zitatu zonsezi moyo mwanga. The first was when I had the dengue fever. Ndi nthawi ina amene ndinadwala matenda amene amanjenje. Here in Africa, the yellow fever is very dangerous fever, right? Ndi matenda a yellow fever ndi kapena opsa kwambiri ku Africa sichoncho. So before I come to Malawi, ndisanabwere ku Malawi, I come to quarantine office in the Philippines, and I was injected by the yellow fever. ndisanabwere ku Malawi napita ku Malwina kumene anakandibaya Jackson ameneyi wa yellow fever. Like the yellow fever in Africa, in the Southeast Asian country, the most dreadful fever is the dengue fever. Nde monga yellow fever mbali inayinso ndi fever inayi yovuta kwambiri ku mayiko achiluya. I had dengue fever, when I arrived in the Philippines. Nde ndinali ndi matenda amenewa mmene ndinali kumeneko ku Philippines. And then when I passed 2 weeks after getting dengue fever, nde nditakhala zaka mawiki awiri ndi nthenda imeneyi, my body become like vegetable. nde thupi langa linasokonekera. After 2 weeks, I just lying down. Nde patatha mawiki awiri nangogona basi. I couldn't, raise myself. Nde sinimathanso ngakhale kukweza manja anga kapena kuchita china chake. Because my body become too weak. Chifukwa thupi langa linali lofoka kwambiri. And I was brought to the hospital. Nde ndinatengedwa ku chipatala. And then I was in ICU. Nde nali ku chipinda cha kayakaya chicha. So every morning in the hospital, Nde ndili mchipatala mauli onse, there is a circulation of doctor and the nurses. nde madokotala komanso manesi amakhala kuzungulira. I was surrounded by the nurses and doctor. Nde manesi ndi madokotala atandizungulira. And then doctor said to the nurses, Dokotala amayankhula kwa manesi in their native language. mu chilankhulo chawo chakumeneko. Native language of Philippines is Tagalog. Nde chilankhulo chomeneko Tagalog. talano. In Tagalog language, they talk about me. Nde mutalalo amalankhula kumeneko chichewa chakumeneko amalankhula kwa ine. At that time, I was learning Tagalog. Nde ndinambophunziranso talala imeneyi chilankhulo chakumeneko. Because the doctor thought that I am Korean, Nde adokotala amazozoti ndine mkoleya. I don't understand Tagalog. Nde sindimamvetsetsa chilankhulo cha ku So Philippines. he said to the nurses with Tagalog, Nde anayankhula kwa manesi mu chitalalo. and he said, this Korean will surely die. Nde anatero kuti mkoleya uyu akufa uyu. So when I heard that, Nde ndamva zoti ndipita ine. what? Chani? I will die. Muti ndifa ineyo? I will die surely. Muti ndidwadi ineyo? Oh no, Ambuye, I come to Philippines to die. kodi ndabwera ku Philippines kudzafa? No, Ayi. I come to Philippines to preach the gospel. Ndabwera ku Philippines kudzalalikira uthenga wabwino. Why I should die here in Ndifa Philippines? chani ndife ku Philippines? I was thinking about myself. Nde namboziganizira ndekha. If doctor said, Ngati I'm going to die, akuti ndikufa. it's very high possibility to die. Ndoti pali kuthekeradi kuti ineyo nkozo kufa. But Koma I could go back to the story of the book of Exodus chapter 3. nabwereranso ku nkhani ya Exodus chapter 3. Am I going to die? Kodi ndikufa? No. Ayi.
I don't think so. ine sindingafe ine Because I was given the promise of God. chifukwa napatsidwa lonjezo la Mulungu. The bush was with fire, Ndi chitsamba chimayaka moto but it was not consumed. koma sichimanyeka. I am with the fire of dengue fever. Nanenso ndili ndi moto wa nthenda imene andigwira. Am I be consumed with the dengue fever fire? Kodi ndinyeka ndi nthenda imene iyi? No, I don't think so. Ayi, sindikuganiza choncho. But you know, at the time my tongue dried. I couldn't speak. Ndi nthawi imeneyo lilime langa linali litauma singanatholankhula. And my eye also become bird eye. I couldn't see clearly. Ndi maso angaso anakhala ngati asikuonekera sindimatha kuona bwinobwino. And my belly become like pregnant woman. Ndi mimba yangaso inachitika ngati mzimayi woyembekezera. Because blood circulation is a problem. Chifukwa magazi kuti ayende zimakanika. The phenomenon of dengue fever is, decaying blood. Ndi nthenda imene iyi imakasokoneza kayendedwe ka magazi. So I have blood circulation problem. Ndine ndi vuto la kayendedwe ka magazi. My eye cannot see clearly. Ndi maso angaso samatha kuona bwinobwino. My tongue was like stone. Komanso lilime langa linali ngati mwala. I couldn't speak. Sindimatha kulankhula. My belly become like pregnant woman. Ndi mimba yanga ngati mzimayi woyembekezera. If I see myself, Ndi ndikamadziona I was supposed to die very soon. ndi ndimadziona kuti ndili pafupi kumwalira posachedwa. When I remember the story of chapter 3, Ndi ndinakumbukira nkhani ya chapter 3 cha Exodo. burning bush was not consumed. Chitsamba sichimanyeka. Then I am like now burning bush. Ndi inenso ndili ngati chitsamba choyaka. Am I going to die? Kodi ndifa? No, I don't think so. Ayi, sindikuganiza choncho. But situation goes worse and worse. Ndi zinthu zimasintha kumaonongekabe. My wife was weeping beside me. Ndi mkazi wanga amalira pambali pangapa. So when I see my wife, Ndi nditaona mkazi wanga she heard something from the doctor. ndanamva china chake kuchoka kwa dokotala. Doctor said, you must be ready for your husband's death. Ndamati mukonzekere amuna anu atisiya posachedwapa. So she was crying. Ndamalira. And then, am I really going to die? Ndi ndimaganiza kodi ndifadi ine? I was thinking. Ndi ndimaganiza Then what is the promise given to me about the burning ndi bush? chifukwa chani lonjezo la chitsamba inaperekedwa kwa ine. But slowly, my heart also become very weak. Ndi pang'ono ndi pang'ono thupi langa limakhala likufokera. If I die, I'm very sorry for my wife. Ndi nambanso kuchepa chikhulupiriro apepa mkazi wanga ndikafa ndimva And chisoni. suddenly, there was phone from Korea. Ndi kenako namva phone yochoka ku Korea. It was Reverend Oxpark. Ndi anali abusa Oxpark. Please change Mr. Nam. Ndi anati abusa anam. So my wife ran to the phone. Ndi anathamangira phone imeneyi. My wife answered to the Reverend Oxpark with crying. Ndi anayankha abusa Oxpark akulira akazanga. Pastor, doctor said my husband died. Amunanga kumwalira kuno. Reverend Oxpark shouted, Ndi abusa apaka anakuwa. Sister, Longo, stop crying. siyani kulira. Do you really want this thing happen? Mudziwa zimene zikuchitikasi? He's not going to die. Safa. Who sent him to Philippines? Ndani anatumiza ku Philippines? Me, Pastor Oxpark, Ine mbusa Oxpark, or the Good News Mission, kapena Good News Mission, or God? kapena Mulungu. My wife said, God. Mulungu. God, Pastor. Mulungu. Abusa. Then you go to him. Nde upite kwa iwo. Say that he's not going to die. Nde ukausa kuti safa. So my wife came to me. Nde akazanga anabwera kwa ine. Pastor Park said, you are not going to die. Nde abusa apaka ati simumwalira. Who sent you to the Philippines? Ndani anakutumizani ku Philippines? Reverend Oxpark? Abusa apaka? I thought, no. Nati ayi. Then who? Nde ndani? Good News Mission? Good News Mission? No. Ayi. Then who? Nde ndani? God. Mulungu.
If God, ngati mulungu you are not going to die. sufa. Oh, yes, I'm not going to die. Ndena ine sindifadi. I will be recovered. Ine ndichilaso. Wow, thank you. Azikomo. Lord, thank you very Ambuye much. zikomo kwambiri. I'm not going to die. Ine sindifa ine. Yes, I can live. Ine ndikhoza kukhala ndi moyo. You know, suddenly, my heart was suddenly strengthened by that word. Ndi mtima wanga unalimbitsidwa ndi mawu Yes, amenewo. I am not sent by men. I am not sent by institute. Ndi sinatumizidwe ndi munthu kapena mpingo. I was sent by God. Ndinatumizidwa ndi mulungu. If I'm sent by God, Ngati ndatumizidwa ndi mulungu, no matter what kind of hardship happened to me, kaya zokhoma zotani zichitike kwa ine, I will not be consumed. ine sindinyeka ya. Yes, I will not be consumed. Ine sindinyeka. I will not die. Ine sindifa. I can rise again. Ndikhoza kudzukanso ine. Do you know what happened? Nde mudziwa chimene chinachitika. At the time, doctor come to me every 4 hours. Ndi adokotala amabwera maola 4 aliwonse. He took my blood. Ndi anatenga magazi. And then he checked the platelet in the blood. Nde anayamba kuwaunika magazi aja. The platelet numbers are always decreasing and decreasing and decreasing. Nde magazi aja mphamvu yake makhala ikutsika kumatsikabe. That platelet number down and until 0, Nde inatsika mpaka nokafika cha musi kwambiri. then it's it means I'm dying. Apo mene anatsikira amatsikiramo zimatanthauza kuti ndikuyenera ndife basi. So doctor come and he took my blood again. Ndi anatenganso magazi anga. And then doctor come again. Nde kenako anabweranso. Mr. Nam, Mr. Nam, your platelet is increasing slowly. ndi magazi aja mphamvu yake amba kukwera pang'ono-pang'ono. Doctor thought, oh, what happened? Ndi anayamba kuganiza, chichitika chani? It must be decreased. Amayenera azitsikatu mphamvu yake. But it's increasing. Koma amba kukwera. At the time, it start to increase. Ndi kuyambira nthawi imene anayamba kukwera. But doctor didn't say to me. Koma dokota sananene kwa ine. Because he was thinking, it is right? It must be decreased with the platelet. Ndi amaganiza kuti mwina akusokoneza amayenera azitsika magazi So banja kukwera. another 4 hours, Ndi maola 4 ena anadutsa. he come again Anabweranso. and he took the blood again. Anatenganso magazi aja. Amazingly, it's increased. Ndi anapeza kuti magazi aja mphamvu yake akweranso. Doctor thought, oh, Ndi anamboganiza, what is this? ndi chani ichi? Oh, miracle. Miracle. Zimtengo apatali. And the doctor said, Ndi dokota ananena, Mr. Nam, you are alive. abusa Nam, mukhala ndi moyo. You are not dying. Simufa. And then third time he checked. Ndi analichisaso kachitatu, And then the first time he checked. kachifolo, And then platelet increasing in this way. ndi kenako magazi aja amakhala akukwera mwa njira ya choncho. Only after the 4 times of blood checking, Ndi anayesa kafolo kumayesa magazi aja. doctor said, Ndi dokota ananena, Mr. Nam, Mr. Nam, you can go home. mukhoza kupita kunyumba. At the time, I couldn't believe my ears. Ndi sindimakhulupirira kuti akulankhula chani mkulu amene. Can I go home? Muti ndikhoza kupita kunyumba? I'm still have blurred eye. Ndi maso anga abe ngofirabe choncho I'm ndikuvutika. still cannot speak. Ndi silingathenso kulankhulanso bwinobwino. My chin, my belly, Ndi very big. mimba yangaso ndikukhala toyembekezeraso. How can I go home? Ndi ndingapita bwanji nyumba? I don't like to go home. Sindifuna kupita nyumba. It's very dangerous for me. Ndandizoopsa kwambiri kwa ine. But doctor said, Ndi adokota anati, go home. pita kunyumba. You are healed. Wachiritsidwa. No, I'm not healed. Ndiwena ndikhale kuno sinachire. Doctor said, you are healed. Ndi adokota wachira. Go home. Pita kunyumba. I feel like I am not healed. Ndi ndimamva ngati sinachire. Doctor said, you are healed. Ndi adokota kuti wachira. Who is right? Ndi akulondola ndi ndani pamenepo? Doctor was right. Adokota amalondola. Because I see my situation. Chifukwa ine ndimaona nyengo yanga. I feel like I still have
dengue fever, nde ndimaona ngati ndili ndi matenda amene wabe, but it was already healed. koma inayera chiritsidwa kale. And then, after that, Nde vitatha pamenepo, amazingly, my belly became smaller and smaller, and suddenly it became normal. nde mimba yanga inayamba kuchepa mpaka namene kuonekera. And my tongue became smooth, and then I could speak. Nde lilime langa inayamba kufewa kena kunayamba kulankhula. And my blood eye also become clearer and clearer and clearer. Nde maso anga asofira aja nayamba kusintha nkuyamba kuyera nkuyamba kuona Yes, bwino. I was cured. Kenako nachiritsidwa I kwathunthu. thought Nde nachiritsidwa. I was a small bush. Nde namboganiza ndinayika chitsamba I was kakang'ono. protected by God. Ndinatetezedwa ndi Mulungu. I was not consumed. Sindinanyeke ine. Wow, Lord, thank you. Ambuye zikomo kwambiri. You truly amazing God. Inu ndinu Mulungudi wodabwitsa. You save me. Mwandipulumutsa. You save me from this dengue. Mwandipulumutsa kuchiopsa ichi. Only after 1 week, Nde itatha 1 week. my body became very strong. Thupi langa inakhala mphamvu. And one pastor came from Thailand to be speaker in our church. Nde mbusa wina anachoka ku Thailand kubwera udzalalike kwathu. So I become interpreter for him. Nde mantanthauzira mbusayo. I was recuperated perfectly by the promise of God. Inewo ndinatetezedwera kwathunthu mwa ungwiro ndi lonjezo la Mulungu. Amen. Amen. If once God promised through the Bible verse, Nde linali lonjezo la Mulungu kudzera mu vesi imeneyi. no matter what happened, that Bible verse will be proved as a truth. Nde kaya zichitika zotani koma mawu a Mulungu azakhala ona ngati choonadi kwa ife. So this story has a power for me. Nde nkhani iyi ili ndi mphamvu kwa ine. When I believe that I am a small bush, Nde ndikamakhulupirira ndimaona kuti ndikachitsamba kakang'ono. even though I am with fire, Ngakhale moto ukuyaka I know that I will not be koma consumed. ndimadziwa kuti sindinyeka. And after that also I had another close call. Nde lilonso ndili ndi mawu ena. There was car accident. Inachitikanso makamaka chochitika china ngozi. I was in my car, Starex, you know Starex? Nde- 12 seaters. Nde galimoto imeneyi ya masiti 12. We were riding on the super highway. Nde timayenda mu msewu. And then I heard a very strange sound. Nde ndinamva liwu la chilendo. So I thought, why the helicopter chasing after me? Nde namboganiza helikopita ndithamangitse chifukwa chani. I didn't do any wrong in the Philippines. Why the helicopter chasing after me? Sinalakwitsa chilichonse bwanji helikopita kundithamangitsa. I thought that it's the sound of helicopter. Nde ndimaona ngati ndi sound ya helikopita. But it was not the sound of helicopter. Koma sinali sound ya helikopita. It was from my tire at the back. Nde inali taya la kumbuyo. I had tire problem. Nde inali ndi vuto taya imeneyi. And then, before I make it slow, Nde ndisana chepetse speed. suddenly there was big blast. Pa! Nde ndinamva kuphulika pa. You know what happened? Nde mudziwa chimene chinachitika. My car running zigzag. Nde imayenda zigzag. I feel like I'm in, parang I was in the satellite in the universe. Nde ndimaona ngati kuti ndili ku dziko lina osatinso dziko ilili. My car is twisting like this. Nde galimoto imayenda choncho. I thought, oh my God, Ndinaganiza Mulungu wanga now I'm dying ndikufa ine with my wife ndi mkazi wanga and with 12 passengers. ndi azibusa ena kumbuyo kutu. I feel very sorry for the 10 passengers. Ndi ndimamva chisoni ndi passengers 10. 12 people are in that car. Ndi anthu 12 amene tinali mmenemo. Our car speed was 100 kilometers per hour at the time. Ndi nthawi imene ikuthamanga 100 kilometers per hour. Can you believe 100 kilometers very right? Ndi ndiyothamanga kwambiri 100 kilometers per hour sichoncho. And then car is like this. Ndi ikuyendanso ngati njoka galimoto. Now you imagine. Ndi ndimaganisa.
if this car hit other car, ikakangomenya galimoto ina, oh my God, all of us will die. tosefe tukafa basi. So I thought, God, please help me. Ndinati Mulungu chonde thandizeni. Just in my thought only. Nde mumaganizo manga basi. God, I am now in very, very dangerous situation. Mulungu tili mnyengo yofuta kwambiri yoopsa. God, please help me. Chonde Mulungu thandizeni. And then in a second, Nde masecond, my car rolled down 3 times. Quang, quang, quang. nde galimoto inagudumuzika katatu, kwang kwang kwang. And then in 2 lanes, there was one buffer zone. Nde unali msewu wa line awiri. Buffer zone is around 5 meter buffer zone, 2 lanes. Nde unali modutsana muwiri malo awiri. And then the car rolled 3 times. Quang, quang, quang. And it was in the buffer zone. Nde ina gudubuka katatu, kwang kwang kwang. Kena nakapezeka ili mbali inayo. I thought, wow, we are dying. Nde nakezo ndikufa. My wife is dying. Mkazi wanga akufa. And then 10 local pastors and their wives. Oh my God. Busa teniso awaso akufaso. God. Mulungu. God. Mulungu. And I opened my eyes. Nde natsekula maso anga. I was hanged upside down. Nde ndimatsekula tilicho yangana kumwamba chonchi. I thought, I am in heaven or the earth. Nde ndimaganiza kuti ndili kumwamba kapena pa dziko lapansi. I don't know where I am. Nde sindimadziwa kuti kodi ndili kutiko. I already died Kodi ndafa kale or not. kapena sinafe. And then my wife suddenly shouted at me. Nde mkazi wanga analankhula kwa ine mokweza. Hey, I hope you put off the engine. Nde muzimitse injini yo. Maybe it will be blasted. Ingambo pulika. So stop the engine first. Timitsani injini yo koyambirira. I stopped the engine. Nde nayizimitsa injini. And then I pushed the safety belt. Nde nagwiraso handbrake yake. And then I would hang upside down, right? Nde nali woti ndangana kumwamba chonchi. And then I fall down. Nde nagwa basi. I crawl out from the car. Nde ndinaenda ndira chotsalamba nalilamba ujayo osati handbrake olamba. In the highway, hundreds of people standing and looking at us. Nde muchisewu anthu 100 akutiyang'ana kwa ife. So when I crawl out, Nde mmene ndimayenda mokwawa. oh, he looks like foreigner. Aoneka ngati mulendo uno. Oh, he looks like Korean. Komanso aoneka ngati Mkorea. Oh, he's not dying. He's alive. He's alive. Hakunama ameneyo. They suddenly said, let's clap for him. Timombere manja. And then they clapped. Ndanamba undombera manja. I was lying down at the ground. Ndena nditagona pa ground time And then this time my wife come out. Nde mkazi wanga anatulukanso. Oh, that lady, fat lady, he is still alive. Nde mzimayi yonso wamoyonso. Let's clap for her. Timombere manja. My wife lying down. Nde mkazi wanga anagonanso. But my worry was 10 people mixed together, Nde ndimaganiza za anthu 10 amene anaphatikizana pamodzi. I thought 2 or 3 of them already dead. Nde nambogezo kuti mwina awiri atatu afa kumeneko. Or the broken arm or broken leg. Mwina ena adukako dzanja kapena khosi choncho. I was like dreaming nightmare. Nde nanga ndikulota maloto oyipa kwambiri. And then another man crawled out. Nde winanso akuyenda mokwawa. I don't want to see him. Nde simafuna ndimuone. What if his arm broken? Mwina dzanja lake laduka. So I closed my eyes. Nde natseka maso. But I heard another clap. Nde namba vaso anthu aomba manjaso. When I opened my eyes, Ndatsekula maso anga. he was not hurt. Sana vulale. Wow. Amazing. Asaudabwitsa. And then another come out. Winanso atulukanso. I closed my eyes. Natsekaso maso. What if the leg broken? Mwina waduka dzanja kapena mwendo.
But another clap, na anthu sawombera manjaso I open. ndinatsekulaso. Oh, he is not hurt. Sanavulale. In that way, Nde munjira imeneyo we received 12 claps. nde tinalandira kuombedwa manja ka 12. It means nobody were hurt. Anthu chifukwa choti sitinavulale. Only the car was hurt. Nde chimene chinavulala ndi galimoto yokha basi. Car become total wreck. Nde galimoto inatheratu pompo. People become perfectly saved. Anthu anatulukamo amoyo opulumutsidwa bwinobwino. We received 12 clap. Nde tinalandira manja moomberedwa ka 12. What does that mean? Zotanthauza chani? All are perfectly delivered from that car accident. Nde mulungu kwathunthu watipulumutsa ku ngozi imeneyi. And then the patrol car come. Nde galimoto ina inabweranso. And then police come to me. Nde anati bwerani kwa ine. What kind of people are you? Kodi ndinu anthu a mtundu wanji? Oh, I am missionary from Korea. Ndine m'busa ochokera ku Korea. That's why. No wonder that there is no one hurt it. Chifukwa chake palibe amene wafulala. You are men of God. Ndinu anthu a mulungu inu. That's why God protect you. Mulungu akutetezani. Wow, this is amazing. Izi nzodabwitsa kwambiri. This is the first car accident that nobody hurt. Ndi yoyamba ngozi yooneka chonchi munthu osavulala. Please say to me, Nde lankhulani kwa ine. if this kind of accident happen, Nde mu ngozi zachonchi usually 2 or 3 already dead. anthu awiri atatu amafawo. And 2 or 3, arm broken, leg broken, neck broken. Mwina yena amaduka dzanja, mwendo kapenanso khosi. And then the ribs come out. Kapenanso And then inside of the stomach come out. kapena nthiti kapena matumbo kudzatulukiranso pancha. But nobody hurt it. Koma palibe amene anavulala. What kind of men are you? Ndinu anthu a mtundu wanji? We are missionary. Ndife azibusa. That's why. Nchifukwa chake. Wow, you are amazing. Ndinu anthu odabwitsa kwambiri. God protect you. Mulungu akutetezani. So he said to me, Ndi ananena kwa ine. but you should pay the fine because you broke the government property. Mulipire mlandu chifukwa munanyamula anthu ochuluka. Because while the car hit the iron rail, the post, small post, we broke 1, 2, 3, 4 posts. We broke, and then car twisted like that. Makamaka munali zitsulo zimene zidayimikidwa ndi galimoto inawomba zitatu zimenezo kena kumaka kudubuka. So you pay the fine because you broke the government property. Ndi mulipire chifukwa mwaphwanya izi za traffic izi. So I said, how much? Ndinafusa zingati? 4 pillar, each pillar 1,000 pesos. Each pillar 1,000 pesos. Ndi pila iliyonse 1,000 pesos. Is that so? Okay, I will pay. Ndinati nchoncho ndilipira. Because I imagine if one brother or sister broken arm and then hospitalized, I had to pay hundreds of thousands of pesos. Ndini maganiza kuti akanakhala wina waduka dzanja, wina wavulala, tikadalipira ma 100,000 andalama kumeneko. And the police said, only I have to pay 4,000 pesos. Ndi ndungu ili lipira 4,000 zokha basi. Okay, I will pay. Asadandaula ndilipira. So I go to the government office. Ndinapita ku office ya boma. With dancing. Wow, I am happy. Ndini mavina ndikupita kumeneko. Because nobody hurt him. Palibe amene wavulala. And then fine only 4,000 pesos. Ndungofunika ndilipire 4,000. Okay, I will pay. Ndilipira. So I pay. Ndinalipira. Amazing, right? Zodabwitsa sichoncho. The one who made big car accident. Ndi amene akumana ndi ngozi yayikulu. Rose up and then go to the government office. Ndi nadzuka ndikupita ku office ya boma. With dancing. Ndikuvina kupita ku office. Because of joy and happiness. Chifukwa cha chimwemwe chimene nacho. I was saved by God. Ndapulumutsidwa ndi Mulungu. I'm so happy. Ndikondwa kwambiri. God protect me. Mulungu wandipulumutsa. I'm truly happy, at that time. Ndinali okondwa kwambiri.
So, please, very happy also. nanunso mwokondwaso. Okay, because you paid fine, I will bring you to the Manila city. ndechifoti mwachikondwaso nanu dzakutengerani ku city imene mukakuone. So they help us go to the Manila. nanunso mukafika kumeneko. Yes, I was a burning bush, ndinali chitsamba choyaka moto, but I was not consumed. koma sindinanyeke. Amen? Amen. Why? chifukwa chani? God promised me, Mulungu anandilonjeza, like this burning bush, I will protect you. monga chitsamba choyaka nanenso ndidzakutetezani. And my last cross call was Nde chomaliza 3 years ago. zaka zitatu zapitazo I got COVID-19. ndinadwala COVID-19. I was hospitalized for 9 days. ndinayikidwa ku chipatala masiku 9. But even though I was hospitalized for 9 days, ngakhale nali ku chipatala masiku 9, no improvement. panalibe kusintha kulikonse. I was coughing and coughing and coughing every day, every moment. Nde ndimatsokomola umatsokomola nthawi ndi nthawi. I couldn't sleep for 9 days. Nde sinagone kwa masiku 9. If I lie down to sleep, Nde kuti ndigone ndikagona, suddenly the strong cough come out. nde kumapezeka kuti chifuwa cha mphamvu chimatulukira. So I had to sit up Nde ndimadzukanso, and I sit down in the chair. nde ndimakhala pa mpando. I cannot make my shoulder like this. Nde sindingapange mapewa anga kukhala chonchi. If I make my shoulder straight, Nde ndikapanga mapewa anga kukhala choncho, still very strong cough come out. nde chifuwa cha mphamvu chimatulukanso. So I crouch like this. Nde ndimakhala choncho, I sitting in this posture nde ndimakhala mochoncho for 9 days. kwa masiku 9. In that way, I was spending time every day. Nde nthawi imeneyo nthawi imadutsa tsiku ndi tsiku, No improvement. osasintha kulikonse. Am I going to die? Kodi ndifa? No. Ayi. Because I already experienced 2 times. Chifanda kumana nazo ziwiri zovuta. God saved me. Ndi Mulungu ananditeteza. God protect me. Mulungu ananditeteza. God deliver me Mulungu anandiombola from 2 times of close call. ku vuto amene akumana nawo kawiri. This also is a close call. Na yeso iliso ndi vutonso amene akumana nalo. I'm not going to die. Sindifa. And then one day, Ndi tsiku lina I read Bible again. ndinawerenganso Bible. Book of Isaiah, chapter 41, verse 10. Ndi buku la Yesaya chapter 4, Shall we go? Isaiah 41:10. 41:10. Yesaya. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yeah, I will help thee. Yeah, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Usaope pakuti ine ndili pamodzi ndiwe, usaopsedwe pakuti ine ndine Mulungu wako, ndidzakulimbikitsa ine ndidzakuthangata, ine ndidzakuchirikiza ndi dzanja langa lamanja la chilungamo. Yeah, this is a promise of God given to me. Umene ndi lonjezo la Mulungu loperekedwa kwa ine. Through this promise, I could revive again Ndi the promise of God in the book of Exodus chapter 3. kudzera mulonjezo limeneli madzutsanso lonjezo lija la ku Exodo chapter 3. Yes, I am a little bush. Inde ndine chitsamba choyenyeka. Even though there was fire, ngakhale ndutse moto, I will not be consumed. sindidzanyeka. And God gave me this promise again. Ndi Mulungu anandipatsanso lonjezo ili. Shall we read all together in a loud voice? Ndi tiwerenge limodzi vesi. Loud voice, let's go. Tikweze mwamphamvu. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yeah, I will help thee. Yeah, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. God is with us. Ndiye Mulungu ali pakati pathu. God is our God. Mulungu ndi Mulungu wathu.
He will strengthen us. azatilimbitsa, He will help us. azatithandiza, He will hold back with his right hand of God. azatigwira ndi dzanja lake lamanja lamphamvu. Yes, that's God. Amene ndiye Mulungu. We are little bush. Ife ndi chitsamba. We are saved children of God. Ndife opulumutsidwa ana a Mulungu. Amen. So even though you are with fire, Ngakhale mungalowe moto, no matter what kind of fire, kaya moto wanji mungakumane nawo, God is with us. Mulungu ali ndife. We will not be consumed. Sitidzanyeka. Amen. Amen. Mupitirira. Until the will of God done, we will not be consumed. Ife sitidzanyeka. Believe this and live happily. Mukhulupirire izi kuti mukhale ndi moyo wokondwa. Amen. Amen. Yes. Okay, let's pray. Tipemphere. Oh, Father God, we are so thankful this afternoon Ziko mwambuye tukuyamikani masana ano. because we could meet you again. Chifukwa tikhoza kukumana nanunso. We could remind of another chance again to the promise of God. Tikhoza kukhalanso ndi mwayi wina olandira lonjezo la Mulungu. We are always delivered by your promise, Ife tapulumutsidwa ndi lonjezo lanu. even though we are with fire. Ngakhale tidutse mmoto, We believe that we will not be consumed. tikukhulupirira sitidzanyeka. No matter what kind of fire we may have, Kaya moto wa mtundu wanji umene tingatidutsemo, we will always be delivered by our Lord Jesus Christ. tidzapulumutsidwa nthawi zonse ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. So we thank you again in this afternoon. Tikuyamikani masana ano. You treat us as little bush. Mwatitenga ife ngati chitsamba. No matter what kind of hardships or difficulties and adversities we have in our life, Zosatengera zovuta zowawa zimene tingakumane nazo moyo mwathu, we will always be delivered by our Lord Jesus Christ. ife tidzapulumutsidwa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Let all our brothers and sisters here believe this promise. Alolani abale onse ndi alongo akhulupirire lonjezo ili, Then they will always praise your name kuti akhoza kukweza dzina lanu, because you are our living God. chifukwa ndinu Mulungu wathu wamoyo. You are always with us. Muli nafe nthawi zonse. We are like little bush, Tili ngati chitsamba, but we are with you. koma ife tili ndinu. That's why we are always happy with you. Ndifa yake ndife okondwa nthawi zonse ndinu. Make our brothers and sisters' life always happy. Mupange abale ndi alongo kukhala okondwa nthawi zonse. Always make them remain in their strong faith. Apangeni kuti akhale mchikhulupiriro cholimba. So we believe you will guide them like what happened to Moses, what happened to me, and all of our brothers will live happily. Kuti chimene inachitika ndi Mose inachitika kwa ine, abale ndi alongo akakhala okondwa. We thank you again and give all the glory to you, and we pray in the name of Jesus. Tikuyamikani ndi kupereka ulemerero wonse kwa inu Ambuye Yesu. Amen. Amen. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Tamvetsera bwino eti? Kwina kuti nthawi yatha kapena bwanji? Chabwino, komano ndikukhulupirira kuti monga abusa akamba, nafenso tikakhala ndi lonjezo limenelo, tikakhala chitsamba chimene sitikanyeka, chimene amatilimbikitsa nkuti tikhoza kukumana ndi zovuta, koma Mulungu akakhala ndi ife nthawi zonse tidzapambana. So nthawi ino ndingoyitana Deacon Charles amene ndi MC kuti amalizitse zonse. Zikomo kwambiri, nthawi yapitapo eti, koma tikuthokozeni chifukwa cha kupirira komanso kusunga bata. Taziyepetsa kwambiri chifukwa zimenezo eti. Zolengeza zathu zochepa kwambiri. Choyamba nchonena kuti anaskulu athu lero kukhala tsiku lomaliza tisanatsekere, titsekera loweruka likubwerali. So tuyembekezera kuti pali zochepa zoti atilankhule amene akuyendetsa za graduation komanso zokhudza mmene mwachitira m'makalasi mwanu. So zimenezozo
akufuna kuti kangomaliza zonsezi ana skulu mungotsalira kwa nthawi yochepetsetsa kuti akufotokozeni kuti zikhala bwanji. Cha nambala 2, session yathu yachiwiri mchaka chimenechi ikuyambanso pa 11 April, kutanthauza kuti ena muli ndi abale anu, anzanu, amene mufuna kuti aphunzire nawonso. Session imene kubwerayi tikuyamba pa 11 April. So panopa zolembetsa kuyambira lero ndi kuti